Tere õhtust kõigile! Käes on teisipäeva õhtu ja aeg on vaadata üle koolielu portaali jõudnud uued juhendid, mis on siis sinna lisandunud jaanuaris ja veebruaris. Ja tänase veebiseminari jooksul siis teeme väikse ringkäigu seal ja kõik on oodatud aktiivselt asju katsetama. Ja ma usun, et nende vahendite hulgast leiab iga üks oma lemmiku ka. Kõigepealt aga siis jälle teemadest, et missugused need töövahendid meid siis ees ootavad. Visor, Sketchpad, Logomaker, Pixartcards ja Schematic Mind. Et veebiseminaril osalejate kuulajate selliseks suhtlemiskohaks jääb chati aken. Et päris paljud on seal juba öelnud tere ja üht-teist kommenteerinud. Nii et kui ma midagi küsin, siis olge head ka vastused, pange sinna chati aknasse. Et kõigepealt kohe küsimus, et kas mõni töövahend siin on teile juba äkki tuttav. Et ma pean ütlema, et kui need lisandusid koolielu portaali, siis mina vaatasin neid küll päris huviga ja olen juba ka mõningaid asju saanud katsetada õpilastega. Nii et et need on päris head leiud ja neid saab siis kasutada erinevate vanustega, erinevates siis tundides, erinevates projektides ja ma loodan, et vähemalt üks vahend on siin täna teie jaoks uus ka, et kui mitte siis rohkem. Ja me vaatame need vahendid siis teiega koos üle, need, mida me saame, katsetame üle. Nüüd juba hoiatan ette, et see viimane Schematic Mind on siis Androidi rakendus ja kuna ma seda sellisel viisil näidata ei saa, et ta oleks mul siis, no et ma saan teda siin veebibrauseri kaudu näidata, siis seda ma eriti palju proovida ei saa, aga kuna juhend on olemas, siis kellel on Android telefonid, nemad võivad juba vaikselt proovida ja pärast kommenteerida, et kuidas neil läks. Kõik need juhendid, eestikeelsed juhendid, leiate te siis koolielu portaalist. Seal on selline alajaotus nagu töövahendid ja igas kuus lisandub sinna siis mõni uus töövahend, et nüüd viimasel ajal võib-olla natukene vähem, aga no ma usun, et neid vanu, mis seal üleval on, neid saab ka edukalt katsetada. Nii, aga nüüd siis hakkame pihta ja esimese vahendi eest keegi juba ütles, et tema on Viserit kasutanud, Ann ütles, et tema on kasutanud, suur tänu Anne Krullile, kes on loonud kooliellu terve hulga selliseid väga toredaid ja asjalike juhendeid ja tema teeb siis alati juhenditega nii, et need on tal siis mitmes erinevas versioonis, et need on nii siis tal Vipa versioonis, kui siis ka PDF-na. Ma panen teile siis selle Viseri linki ka kohe chatti, et te saate sinna vaatama minna, millega on tegu. Ja kui siin, kas keegi on veel selle Viseriga varem kokku puutunud, et minu jaoks oli ta näiteks nüüd uus leid ja õpilastega ma teda ka pole jõudnud proovida, aga mul on tunne, et ta on päris võimekas, nii et kui keegi on siis seda varem kasutanud, siis andke teada. Ja mina tegin teile siis täna ka ühe testi, et alati on ju tore asju katsetada niimoodi, et me saame nagu proovida ennast nii õpilase kui õpilase õpetaja rollis. Ja kõigepealt siis vaatame seda, et kuidas siis teie õpilastena hakkama saate ja siis vaatame, kuidas seda ühte asja siis teha, et missugused need võimalused seal on. Aga näete, päris palju on proovinud siis seda juba katsetada, nii et siis te olete tere tulnud kohe kommenteerima, ütlema, et mis oli teie meeles siis selle töövahendi pluss ja mis oli miinus. Kuna on ikkagi õhtu, siis ma teile väga keerulist katsetust ei teinud. Teil on vaja siis minna. Ma kohe panen teile, mis linkile teil on vaja minna. Ja seal on nüüd niimoodi, et seal nüüd päriselt niimoodi hakkama ei saa, et ma üldse nagu sisse ei logi. Aga ma panen teile siis kõigepealt linki ja kui te nüüd sinna lähete, siis teile pakutakse siis võimalust, nii ma
ma otsin nüüd üles kohe, kus ma oma need paroolid panin. Teile pakutakse võimalust. Aha. Siis seal üleval paremal pool tekib selline võimalus, et sisesta kood. Nii. Ja ma panen teile selle oma mängu koodi siis ka. Ja nüüd ma teen niimoodi, et ma jagaksin teiega oma ekraani, et ma saan teile näidata, kuidas see toimimine siis seal käib. Et nii, jaga. Ja ma võtan siis endal samamoodi, et ma võtan siis kõigepealt lahti ühe selle, panen siit selle Wiseri kinni, võtan, otsin siit selle Wiseri keskkonna üles. Nii, ja nüüd on niimoodi, et siis küsib minult seda pinni, selle ma teile panin. Nii, panen selle pinni, mis chatis oli. Ja nüüd ta siis küsib minult ka tegelikult natuke rohkem. Ma teen ühe inkognito aknaga, sellepärast, et ma siin juba enne katsetasin ja siis ta jätab muidugi kõik asjad meelde. Et ma lähen uuesti, siis on nii nagu teil on. Ai, noh, ikka tahab, mul siin juba teab, et ma olen siin käinud. Et ta küsib teil tegelikult ka nime ja parooli. Ja parooli te peaks küsima kaks korda. Et noh, mõnes mõttes see on juba nagu väike konto loomine, aga nüüd mitte selline väga... väga siis hull, et, no, et panen oma nime, võib siis õpilastega kokku leppida, et kas see on siis eesnimi või on siis perekonnanimi ka ja siis saab hakata seda testi täitma. Ja nüüd teie võite proovida, kuidas te saate sisse, võite panna endale ükskõik missuguse nime, oma päris nime või siis noh Kati Karu näiteks või siis mina õpetajana nüüd näen, kes on mulle siia sisse jõudnud. Ja need, kes siis on sees, nemad saavad hakata seda asja siis õpilase vaates täitma. Ja õpilase vaates täitmine on siis niimoodi, et, no, et teil on siin terve hulk küsimusi, kui see test teil lahti tuleb. Et siin on, et mis aadressil asub koolieluportaal, siia võite siis kirjutada, kas te teate seda, millist kategooriat ei ole koolieluportaalis, üks selline küsimus, siis on võimalik... täita lünkasid, aga no, mul on siin praegu väga lihtsalt, et see asja on teile ette nähtud, ette antud põhimõtteliselt, siis on olemas siin sellised väiksed nagu pildi peal tekstikastid, et mis seal all siis on, et mis on kogukondades kõige populaarsemad, võite proovida sinna panna, siis on sobitusülesanne, väike sorteerimine ja no siis saate joonistada ka veel. Ja siis on siin väike siis selline chattimise koht. Ja kõige lõppu ma panin lihtsalt ühe video, seda te praegu nüüd vaatama ei pea, aga et, no, et niimoodi siis saab seda asja täita. Nii ja teie ülesanne siis nüüd on proovida seda asja täita ja vaadata, kuidas see välja tuleb. Nii ja kui nüüd kellelgi on probleem, et ta ei saa sisse, siis antke kohe teada. Ja muidugi osad ma vaatsin, et on meil nutiseadmetega veebiseminaril, et väga põnev oleks siis ka kuulda, et mis toimub siis nutiseadmetega, et kas asjad edenevad või ei edene. Ja ütleme, et seda tüüpi ju keskkondi, kus on võimalik nagu kiirelt õpilaste tagasisidet küsida, et selliseid keskkondi on päris palju ja neid tuleb kogu aeg juurde, et iga ühel omad plussid miinused. Chatti võite panna, et kes on oma testi juba ära teinud, võib panna ka selle, et mis on siis tema sellised kiire tagasiside keskkonna puhul eelised või millised talle meeldivad. Nii ma vaatan, teen ühe refreshi veel ja mina siis näen siin ilusti, kes parasjagu töötavad, aga ma ei näe teie vastuseid kohe, vaid et teil peab olema siis enne, need asjad peavad olema vastatud, et alles siis ma neid asju näen. Et siin ta näitab working ja seda ma siis praegu ei näe. Nii, ma saan aru, te olega täidate. Ärge seda väga tõsiselt võtke, sest et ma see täna õhtul e-kooli indeed ei pane, nii et võite olla täiesti rahulikult. Nii, aga tundub vist, et kõik said sisse vähemalt. Mingi möll käib. Ja küsimused jah, ei ole seal ka väga tõsiselt võetavad, et pigem ma panin neid küsimusi sinna sellisel viisil, et oleks lihtsalt näha, et mis tüüpi küsimusi annab panna, sest et väga tihti nende keskkondade puhul kipub olema see, et, no, et neid küsimuse tüüpe väga palju ei ole, et siin annab juba põhimõtteliselt teha nagu selliseid töölehti.
ja need töölehed, nii nagu siin koolielus oli kirjas ka, et need töölehed, siis neid saab jagada erinevat viisi ja saab panna igasuguseid pilte ja videoid ja nii edasi. Nii et no, et mõnes mõttes saab ka teha no, sellise peaaegu nagu mõnes mõttes ju õpiku kokku sellest. Aga no siis nende kõigi nende keskkondadega olge ettevaatlikud, sest et kunagi me ei tea, kui kaua me neid asju kasutada saame. Et kui midagi ära kaob, siis võite jääda oma materjalidest ilma. Nii, aga teie muidugi teed, ma enda meelest tegin teile ikka ühe sellise lühikese testi, aga nüüd teil läheb päris palju aega. Kas nii rasked küsimused on? Nii, ma saan siin teid eestnime ja perekonnanime järgi sorteerida kõik ja puha. Võite panna ja täiesti umbes. Nii, tere Evele ka. Me siis praegu katsetame ühte sellist keskkonda nagu Wiser ja andsin siis teile kõigile võimaluse olla seal õpilase rollis. Mul on siin praegu 12 õpilast, kes siis toimetavad nende küsimuste kallal ja proovivad siis neile vastata. Ja ma juba ütlen ette, et küsimused on sellised, et ega seal midagi väga keerulist ei ole, aga see on lihtsalt katsetamiseks, et erinevad tüüpi ülesanded ja võtsin siis aluseks jälle meie selle koolielu portaali, et seda siis natukene veel üle vaadata ja tundma õppida, nii et lihtsalt selline katse asi, et siis teate, kui teiste hakkate tegema, et mida siis õpilased tunnevad. Nii. Aha, nii, Marial, ma saan aru, on vastatud. Nii, sellepärast, et temal mul juba näitab siis seda nime. Ja nüüd ma peaksin saama Maria vastuseid ka siin siis eraldi vaadata. Aga no ma ei hakka siit neid kerima praegu, et võibolla Maria ei taha, et ma neid näitan. Ja ma pean Mariat kiitma, et ta on saanud ikkagi palju rohkem punkte kui mina. Et no, et mina sain ainult 13-6, aga Maria on saanud 9 lausa, nii et väga tubli. Ja no see on ju pigem kõik need sellised keskkonnad ongi selleks ju, et saada sellist kiiret tagasisidet õpilastelt, panna nad tegutsema ja no ütleme, et seal saab ka otsustada, et no, et kas õpilased näevad vastuseid ja nii edasi. Nii, no kuidas teistega on, teised jäidki mõtlema. Järgmine kord ma teen teile 3 küsimusega. Nii, no nii, Anne ise ka jõudis valmis. No Annela, nii ja mind huvitaks tegelikult see chati pool, et mis seal chati poolele lisandus. Ma nüüd kerin kiiresti alla. Aha, no võt. Näete, siin on selline tegelikult päris huvitav asi, et, no, et saab selles samas keskkonnas panna õpilasi oma vahel siis arutlema veel. Ja kuna Anne on selle juhendi autor, siis Anne võib seda siin kommenteerida, et kuidas, kas sinu koolis on õpetajad seda juba katsetanud ka. Jah, nii Anne kirjutab siia chati, et see chatimise asi lisati alles juurde. Ja kui me vaatame, kuidas ühte seda testi teha, siis seal tuleb see välja ka, et, no, et kuidas tegelikult õpetajad saavad hääletada, et missuguseid vahendeid nad siis juurde tahavad. Nii et, no, et see on selline tore, et nagu need, kes arendavad parasjagu, need samas ka tunnevad huvi selle vastu, et mida siis õpetajad tahavad. Mm-hmm. No nii, Anne kirjutabki teile siin chatis, et eile oli e-õppepäev ja 4 õpetajat andsid ülesande Wiseri kaudu. No nii, siis on näha, et täiesti arenev ja kõik said hakkama, kõik töötas ka. Et alati ju sellise töökindlusega on ka see asi, et kuidas need asjad töötavad, et no, et mõni keskkond paremini, mõni halvemini. Nii ja Mari ütleb ka, et, no, et uued asjad tulevad kogu aeg. Kui te näete, et mingi keskkond areneb, siis see on minu mõelest suurepärane sellepärast, et see näitab seda, et, no, et seda üritatakse teha kogu aeg paremaks. Ja no reeglina need keskkonnad, mida esialgu arendatakse, need on ka tasuta. Neid saab väga mõnusalt kasutada. Ja see hetk tuleb alati ära ka kasutada, et enda ja õpilaste kasuks. Nii, aga kuidas nüüd testiga? Kas saite ka testiga valmis? Kas saame minna vaatama, et kuidas see testi tegemine on? No, et midagi keerulist seal ei ole ja
arvestades veel Anne suurepäraseid juhendeid, et siin on üldse suur lust ja lillepidu, et no, et see on täiesti koolielus eraldi tasand, näete, et meil on siin juhend olemas siis PDF-i kujul, saate endale alla laadida. Nii. Mul on ta küll siin arvutis olemas, ma võtan võib-olla korra siis siit lahti. Siin jah, kõiki neid asju ei ole, seda asju tuleb juurde, aga nad on väga loogilised. Nii, Android. Androidis ei saa sisse, kas oli vaja kood või konto luua. Tegelikult ta nagu ei ütle iseenesest, et see on konto loomine, aga tuleb sisestada oma nimi ja välja mõelda endale parool kaks korda. Et siis peaks nagu sisse saama. Et ma isegi ei tea, need, kes Wiserit on katsetanud, kas õpilastega nutiseadmetega olete katsetanud. Nii, võt näete, siin on siis üks selline võimalikult põhjalik PDF-juhend, kus on kõik näha, mida ja kuidas teha, sest väga paljudele õpetajatele meeldib see, et nad saavad selle endal välja printida ja kõrvale panna. Nii, et noh, et siin näete, kui põhjalik Anne on olnud kõik selle ära teinud. Ja siis teine osa sellest samast osast on siis juhend. Ja juhend on siin nii õpetajale, kui ka siis see Wiseri täitmine, siis ka õpilasele on juhend olemas. Nii et, no, et väga tänuväärselt on siis need kaks olulist asja pandud. Ja siis on veel, Anne, vist sinu lemmik on see seatings, et seatingus on sul ka alati tavaliselt juhend olemas. Et see on selline hästi mugav, kus ma saan nagu sellise esitluse kujul teha. Ma ei pea midagi alla laadima, ma saan kohe hakata vaatama, et kuidas need asjad välja näevad. Et näete, siin on ka kõik olemas. Nii et vajalik olemas. Kellel vähegi tundub, et on huvitav, siis saab pärast katsetada. Aha, siitingus on piirangud peal, jah. No eks nad kõik üritavad ju meil siin rikkaks saada hariduse arvet, nii et sellega me peame arvestama. Nii, vaatame nüüd veel, kuidas siis minu õpilastel on läinud täna. Nii, teeme ühe refreshi siin ja vaatame, kes siin veel siis tööd teevad. Ja kes on juba valmis saanud? No näete, mõned on siin saanud 10-13. Mul on muidugi mõned küsimused nii pandud, et nad praktiliselt ei saagi endale vastata. No näete, joonista oma lemmik töövahendud. Seda tahaks küll vaadata. Natuke ikkagi piilun siit, et ma teen küll nii nagu ärge koolis. Aha, näete, Estonia, mis vahend see huvitav on? Nii, mis siin teised veel on joonistanud? Vaatame, joonista oma lemmik töövahend. Nii, ka mingi huvitav asi, mille üle peab mõtlema, et no, et need joonistusülesanded on ka ja vaadake praegu tegelikult, et kui hea see on, et ma ei tahagi näidata, mida te oma teistele küsimustele vastasite, aga ma saan, kui ma siit valin teie nimesid, siis ta näitab mulle praegu ikkagi ainult seda ühte, eks ole, mida sinna on joonistatud, nii et see on päris tore, et no, et sellisel viisil. No nii, Anne, mis töövahed see on, mingi sulg või nool või? Sulepea. Mingi põnev. Tööriistakast. No nii, ja võt selle õhtuste söömistega, see on ja paraku niimoodi, et sellega peab, te peate alati võileiva kaasa võtma, et kui te hakkate vaatama. Mina üritan alati, kui tean, et pikk õhtu tuleb, et siis on võileiv kaasa. Nii, aga nüüd ma tegelikult siin selle õpilase, Estonia klaver, no nii, kes mida joonistas. Õpilase osas siin praegu lõpetan, sest te selle saite endal kätte, aga nüüd siis, et kui ma lähen sinna oma nõnda nimetatud siis selle dashboardi peale, kus mul on siis minu asjad, siis sinna on võimalik neid nõnda nimetatud tunde või siis töölehti luua. Ja noh, konto loomine on siin ka lihtne. Selles samas keskkonnas on võimalik siis konto luua sellisel viisil, et ma teen, seon sellega mõne teise kontoga ära ja näiteks mina sidusin nüüd selle prooviks Edmodo kontoga ära, aga seal olid ka teised võimalused, nii et see konto loomine on lihtne. Siis on siin olemas ka võimalik on kaustu näiteks teha, mina küll kaustu ei ole teinud sellepärast, et ma tegin nüüd teie jaoks selle ühe ja siis ma mõtlesin, ma õpilastega katsetan ka seda keskkonda, aga nüüd ma veel ei ole jõudnud. Ja siis, et uue tegemiseks klõpsan lihtsalt plussikese peal. Ja nüüd ei olegi muud, kui kõigepealt on muidugi kõige toredameks, ole on vaja endal välja valida. Siit ma saan selle disaini välja valida, mida ma tahan. Siit ma saan mingid värvikammad endal valida, mis mulle just meeldivad. Ja siis fondid, et kui loetav või kuidas ta siin on, et selle saan kõik siit välja valida.
ja noh , üles saan ka panna klassi ja märksõnad saan panna ja siia siis panen pealkirja , mille kohta see mul tuleb . ja nüüd on niimoodi , et tegelikult nende ülesannete lisamine on siin hästi mugavalt pandud , et siit ma pean siis lihtsalt , et noh , näiteks kui ma tahangi selle avatud küsimust , siis ma lihtsalt panen , et küsimus tuleb siia . mis värvi on meri ? ja siis õpilase vastus siis noh , selle ta saab kirjutada , ma saan siia panna veel mingi instruktsiooni ja mis mulle siin meeldis , et siin on võimalik ka salvestada küsimusi , et ma ei teagi nendest , kes nüüd on varem ise seda teinud , et kas mõni on siis ka salvestanud küsimused , et noh , et neid on võimalik kuulata , et see on ka minu meelest päris tore . ja kui ma siia vaatan , siis on olemas siin kõik alaindeksid ja ülaindeksid , nii et need võimalused ka ja piltide panemised ja lingid ja et seda küsimust saab siis natukene niimoodi mudida . kui olen valmis , siis panen done ja nüüd ma saan siit siis täpselt niimoodi valida , et mis asjad ma siis kas panen seal matching või tekstid või pildid ja vot siin see discussion oligi siis see viimane . ja siis ma kasutasin siin veel seda video võimalust ja näete , mismoodi siis , et kuidas nad otsustavad , et mis siia siis veel juurde saab panna . et praegu nad ütlevad , et vot , et hääleta , et mida sa kõige rohkem tahaksid , et juurde tuleb , et kas mingi grupitöö asi või siis näed , oh , mulle meeldiks , kui tuleks mingi selline see mingi ideekaardi moodi asi ja keegi autosalvestus näiteks , midagi ära ei kaoks , ka ju väga vajalik . ja no ma panen siia nüüd näiteks selle ühe discussion'i , et seda polnud siis enne olnud ja siia saan samamoodi , et no et arutleme teemal . nii noh , mis teema praegu aktuaalne on , arutleme teemad , kas kevad on käes . minu meelest oli täna täitsa kevade tunne juba . ja nüüd ma saan siis siia panna jälle instruktsioonid ja vot siis on näidatud ka , et kuidas siin tuleb ja ma võin siia juba midagi sisestada ära ja jälle panen done . nii et noh , et sellisel viisil mul siis need küsimused tulevad ja ma saan kõiki neid pärast siis siin , kui ma talle peale lähen , ma saan edit , ma saan ära kustutada ja noh , need siin need kolm punktikest võimaldavad mul siis valida veel , et kus see küsimus täpselt asub ja siis dubleerida , et noh , et tihti pannakse , et mingid asjad muutuvad , aga sõnastus kuskil jääb samaks , nii et noh , et saan seda ka teha . nii ja siis on mul siin alati võimalus siis preview'ga seda asja vaadata , et kuidas mul see asi siis välja nägi . nii siis editi alt ma saan tulla jälle seda asja toimetama ja siis save on siis see , kus ma saan siis selle asja ära salvestada . ja nüüd , kui ma tahan siis seda õpilastega jagada , vot siin on väga loogiliselt üleval , et kõigepealt on minu töölehed , siis ma loon , siis tuleb assign to students , see tähendab , et nüüd ma peaksin siis õpilastele seda panema ja siis saan siis panna talle siis mingisuguse nime , noh , panen Katte ja nendega jagada nüüd saab erineval viisil , et noh , et siin on siis näha need , et missugused , et on võimalik siis Google Classroomi kaudu , kui te seda kasutate , siis sinnasamasse Edmodosse , siis ma võin saada ka ainult lingi , mille ma õpilastele annan õppimiseks . mina andsin teile praegu PIN-i , aga siin on ka näiteks koodi istutamise võimalus ja siis ma saan ka seda siit teha näiteks , et ma panen küsimused , noh , et ta segab nad ära . et muide nende elektroonsete testide puhul , ma ei tea , kas teie ei ole märganud , aga kõik need tasemetööd ja need panevad mind päris palju mõtlema selle üle , et kui mul on õpilased kõrvuti arvutite taha ja noh , enam-vähem nad on ju ühe tempoga ja küsimused tulevad neil ka täpselt järjest , et noh , et siis on see mahakirjutamine nagu minu meelest veelgi võimalikum kui paberi pealt , nii et siit ma saan seda ka panna . ja siis siin , et ma saan siis , et ta saab automaatselt selle tagasiside ka , nii et need saab ära määrata siin asjad  ja siis siin on siis see answers , seal on siis näha need vastused , et mis mulle siis sinna tulevad . et no õpilased praegu pole teinud , et siis seal seda pole näha . nii ja kui ma lähen siia My Worksheets , siis siia nüüd peaks olema mul ilmunud juba teine ka , nii et keegi tahab kogu aeg minuga siin vestelda ja mind aidata , näete , nii et noh , et nad kogu aeg on väga abivalmis ka . nii et noh , et tegelikult väga lihtne ja loogiline on see loomine ja tegemine , nii et noh , et siin tasuks nüüd ainult proovida ja jälgida seda keskkonda . nii , kas kellelgi tekkis ka küsimusi , et meil on siin spetsialistid olemas , kes on seda varem kasutanud ja oskavad vastata , et siis võite chati kohe panna .
et mis mõtted ja asjad teil tekkisid, aga mina liiguks nüüd vaikselt edasi, sest meil on vahendeid täitsa palju ja tegelikult selle Wiseri peale mul oligi planeeritud võib-olla kõige rohkem aega, sellepärast, et, no, et see on selline keskkond, kus no, on neid võimalusi kõige rohkem. Nii et, no, et proovige ja katsetage ja vaadake, kuidas teil läheb. Nii, näen, et keegi. Aha, nii. Laste puhul ära saatmine kõige ohtlikum, kaks korda peab kinnitama, et valmis. Jah, aga muide, ega absoluutselt igasuguse keskkonnaga, mida te kasutama hakkate, peate te arvestama seda, et esimene test või asi, mis te lastega teete, peakski olema mõnes mõttes selline harjutus asja. Ja siis, kui see harjutus on tehtud, kui te juba hakkate nagu järjekindlalt neid asju tegema, et siis õpilased harjuvad ära ja siis ei ole enam nagu probleemi selles. Aga jah, et esimesed korrad, et mina olen oma õpetajatele alati öelnud, et arvestage, et esimene kord läheb ikka aia taha, et see ongi nagu katsetamiseks, et seal ei maksa nagu väga tõsiselt asja võtta. Ja no muidugi saab alati, eks selle lisada meeldetuletuse ja noh, eks me oma vigadest õpime kogu aeg, nii et, no, et nii see on. Nii, aga vaatame, mis meil siis täna veel on üle vaadata ja jällegi on üks väga super töövahend ja selle nimi on siis Sketchpad ja kuidas see juhend üldse kooliellu sattus, ma usun, et selle üle võib Anne isegi ise natukene rääkida. Aga meil oli siis üks veebiseminar, mis puudutas siis seda, et me hakkasime vaatama, et missuguseid töövahendeid üldse Eesti õpetajad õppejõud kasutavad, mis on nende lemmikud. Ja siis meil tuli näiteks välja see, et see sama see joonistus töövahendites, et kui ma siit koolielust võtan ka välja need joonistus töövahendid, siis siin on siin joonistamise all ei ole väga palju häid töövahendeid. Ja Anne muidugi siis oli meil ka seal veebiseminaril ja me tegime sellise veebiseminari, kus me katsetasime erinevaid joonistusvahendeid. Meil olid nagu mõnes mõttes sellised no, haridustehnoloogide või õpetajate talgud. Ja selle talgute käigus me siis mõtlesime välja mõnes mõttes hindamismudelid, mille järgi neid vahendeid hinnata. Ja siis hakkasime vaatama, et mis siis välja tuli. Ja selgus tookord, et see Sketchpad oli nagu selline veebipõhine kõige võimekam joonistuskeskkond. Ja no muidugi siis oli just see, et, no, et aga et nüüd, et mis saab, et nüüd oleks vaja ikkagi juhendajat ka teha. Ja no muidugi Anne on alati nii lahkus, tema võib selle ära teha. Ma tegi kas karistuseks. Ega me just sulle karistuseks seda ei annud, et sa võtsid täiesti hea meelega selle enda peale. Ja mis on selle töövahendi puhul nüüd veel eriti tore, siis näete, seal on kirjas ka, et ta võimaldab veebis joonistada, aga ta võimaldab teha nii rastergraafikat kui ka vektorgraafikat. Ja see, kes on pilditöötlusega nüüd rohkem tegelenud, see teab, et, noh, et kui oluline see on. Ja siin on kõik kihid ja muud asjad ja jällegi on siis hästi põhjalikud juhendid. Kõik esitlustena ja PDF-ina ja videojuhend ka. Ja see keskkond ise on siis sellisel aadressil. Ma panen teile linki ka siia. Opsi. Et sketch.io ja siis sketchpad. Ja noh, eks ole, siin on tegelikult ega siin midagi keerulist ei ole. Et vaikimisi on mul siis see pintsel siin. Ma saan hakata siis selle pintsliga siis kohe siin joonistama. Ja siin all on siis igasugused need asjad, et, no, et filli pealt ma saan valida, et mis moodi see, need asjad mu siin täituvad. Nüüd see outline praegu on mustaga, no, võtan siis midagi lõbusamat. Nii näete punast, eks ole. Ja siis ma saan siit määrata seda neid igasuguseid värve ja mustreid veel. Ja siis siit alt väga toredasti seda saisi suurust. Nii et noh, joonistamiseks nagu oi kui palju erinevaid võimalusi. Ja kuidas mul siis need värvid veel tulevad, siis vaadata, ma saan eledamalt ja tumedamalt ja mingid diskosid ja kõike muid asju. Nii et, no, et päris palju võimalusi. Nii siis edasi tulevad igasugused sellised tähed või kujundid. Ma saan siit kohe midagi välja valida, mida ma siin joonistan. No, olete te midagi ilusamat veel näinud, eks ole, ühe iire tõmbega. Samuti saab lisada teksti. Oma joonistusele kirjutan midagi.
siis on igasugused sellised klipp-art-pildid ja see oli ka tore , et vot siin oli ikka tõsiselt palju , et noh , et kui ma tahan ikka , no võtame näiteks , tahan , oih , ei olegi , ma mõtlen , et on kõik , et šippa ei ole . mõtlen , et midagi sellist . no mulle tundus , et siin on kõik olemas , aga ei olegi , loomi on meeletul hulgal . ja puid , no küllap nad , ma usun , neid täiendavad , aga need loomad on muidugi sellised armsakesed  võtan nüüd väikse jõehobu näiteks . siis ma saan mingisuguseid need täitevärvid , et ma värvin midagi ära , noh , kasvõi siis terve selle pinna . ja nüüd siin üleval siis tegelikult noh , need on nüüd need joonistuse asjad , aga siin üleval , vot siin tulevadki näiteks , tulevad nüüd mängu need kihid . ja vot , kui te töötate mingite fotode või mingite asjadega , vot siis on need kihid on hästi olulised , et noh , et kuidas need asjad paigutuvad , et ma saan ühe kihiga midagi teha , et põhimõtteliselt pilt koosneks nagu kiledest ja iga minu objekt on eraldi selle kile peal . ma saan siis seda väga mugavalt , eks ole , sealt nagu tõsta või liigutada , et noh , et ja noh , näiteks nüüd ma tahan , et seda teksti ei ole näha , näete , võtsin ühe kihi ära ja siin ta juba paneb siis vaikimisi , ta paneb nagu kõik asjad paneb ise noh , eraldi kihtidele ja näete , ma saan teda , eks ole , liigutada ja teha siis noh , mida iganes sellega või näiteks siis tuua ta ettepoole või tahapoole , et noh , et iga minu objekt on olemas eraldi selle kile peal . siis on siin näha ka history , see ajalugu , et noh , et mis , millal ma mida tegin , ma saan põhimõtteliselt minna noh , täpselt tagasi sinna ja näen , kus siis see oli või mida ma siis täpselt , mida ma valisin , mida ma muutsin  noh , siis zoom , kui on vaja nüüd suuremalt või väiksemalt seda asja kõike näha . siis hästi oluline on see crop , et ma saan mingisuguse osa siit näiteks välja lõigata . nii hops , enter ja asi toimiski . no ja siis igasugused need valiku asjad , et lähen peale ja kohe saan jälle valida ja mingisuguseid muuta või teha . nii et noh , et selle poole pealt siin tööriista , sellel paletil on ikka hästi-hästi palju võimalusi  ja siit ülevalt siis , kui ma tahan , ma saan ära võtta selle oma selle sidebar'i või kus need tööriistad on . siis ma saan mingisuguse pildi siia sisse , kas uue teha või siis importida endale siia mingisuguse pildi . noh , näiteks mul on mõni foto . siis eksport on siis , et ma saan seda siis salvestada ja näete , salvestada ma saan ka ainult mingisuguse osa sellest pildist ja need salvestustüübid  et need ongi siis , et noh , et JPG , PNG , et need on siis need rastergraafika asjad , ma saan siin ka teha PDF-i vajadusel ja see SVG , vot see ongi siis nüüd vektorgraafika . ja see vektorgraafika eriti igasuguste logode ja selliste jooniste puhul on hästi oluline , sest see vektorgraafika võimaldab pilti suurendada ja vähendada niimoodi , et midagi hullu ei juhtu , et noh , et kõik need jooned on nagu valemitega edasi antud  ja isegi on võimalik siis selle sketchpad'i enda formaadisse salvestada ja see on ka hea , sest sellisel juhul mul näiteks säilivad kõik kihid ja kõik muu selline . nii ja siis on siin veel jagamise ja printimise võimalused , share . siis nüüd ta ütleb , et see on siis avalikult , ma praegu avalikult teda ei taha panna , et siis ta on mul avalikult nähtav . loomulikult on siin untune  ja siis on siin veel mõningad setting ud , et noh , et kas mul näiteks auto save on sees või ei ole , et kas ta mul vaikimisi salvestab või ei salvesta . siis on siin ka keelt võimalik valida . Eesti keelt muidugi ei ole ja siis , mis värvi ta on , et kellele näiteks , no vot , kellel ikka näiteks ei sobi see sinine , siis võib näiteks šokolaadivärvi hoopis panna . Pink , noh , näete  iga õpilane saab enda selliselt ära kujundada , nagu tema tuju parasjagu on endal selle või siis no, mis see forest , eks ole , roheline . nii et noh , et sellisel viisil . ja noh , minu meelest selline väga-väga lihtne ja arusaadav asi , et kui hakata nüüd õpilastega midagi joonistama , noh siis võiks siin küll sellist asja katsetada või mingisugust sellist plakatit teha või muid asju , et küsin siin kohe teilt üle , et kui nüüd te peaksite ütlema oma sellise lemmikjoonistusprogrammi , siis mis teil on , et kui teile öelda , et joonista nüüd arvutis midagi , et mis siis esimesena teil meelde tuleb ? et kas on teil mingisugused oma lemmikud ? et see sketši osutus tookord selliseks kõige noh , ta tegi kõike ära , oh , ma siin praegu just katsetan , et mida siin kõike on võimalik teha .
selle ma sain ikka nüüd eriti ilusa , see hakkab täiesti silmade peal nagu popkunst . nii , tekkis praegu vaikus , kõik mõtlevad selle peale . nii , aga saite te natukene katsetada , kuidas teile see sketšio tundus või asusitegi oma selliseid suuri kunstiteoseid tegema ja nüüd vaatate , et saate kõik kaardid ära teha ja nii edasi . minu meelest on väga mugav see , kui ma saan nagu asju teha ära veebis . et ma ei pea mingitest programmidest sõltuma ja nii edasi . jah , Inkscape , mulle ka Inkscape väga meeldib , eriti kui me räägime nagu vektorgraafikast , et siis see võimaldab ikka väga-väga palju teha . ja noh , kui ikkagi minna nagu sellist professionaalset teed , ega siis profid veebipõhiste asjadega nii palju ei mölla , et nendel on ikkagi oma kindlad programmid . vaatan siin nüüd , et ma läksin teksti peale , et ma saan veel määrata näiteks , kuidas tähed on , kui kaugel nad üksteisest on , noh , sõnade kaugus ja no näete , no täiesti uskumatu , kui palju siit saab teha . et tookord oligi jah , et selle keskkonna puhul tundus , et siin saab ikka tõsiselt palju teha . ja üks asi veel , oma õppijatele tutvustage hästi erinevaid keskkondi , sellepärast et me ei tea , millega nad tööle hakkavad ja kui nad õpivad nagu ühe keskkonna loogika ära , vaatavad juhendit ja hakkavad selle abil tööle , et siis noh , nad saavad ka teiste keskkondadega pärast hakkama . ja arvestades , kui põhjalikud ja head juhendid on siia tehtud , siis las õpilased ise teevad , et ärge neile näidake , vaid öelge , vaadake juhend ära ja asuge tööle . et ma arvan , et see oleks nagu kõige mõttekam . nii , no Iive ütles , et lahe , minu meelest on see ka väga lahe , et mina kindlasti seda edaspidi kasutan ka . nüüd vaatame edasi . järgmisena Airi Aavik leidis siis sellise keskkonna nagu Logomaker ja see on siis logode loomiseks . ta on ka koolielus olemas . ja vot logosid meeldib ju õpilastele luua , noh , iseendale näiteks teha mingisugune logo või noh , on seotud sellise kujunduse ja kõige muu sellisega ja noh , igal minu meelest väikesel poisil on ikkagi loodud kuhugi oma logo ka . Airil on oma juhendite kogu , tal on oma siis selline Veebli kodulehekülg , kus tal on siis täpsemalt see asi näidatud . ja ma ei teagi , kas te olete millegagi logosid ise loonud või kasutanud seda keskkonda , et siis võite siin anda siis infot selle kohta . aga ma lähen sinna Logomaker keskkonda ka . ja siin nüüd nemad kõigepealt siis tahavad meid kohe abistama hakata , et vaata nüüd ära video , kuidas see töötab . noh , me vaatame Airi oma ära ja siis saame aru . jah , näiteks Exlibrisega , noh , oleks ka see täiesti noh , asjalik siduda . ja siin ta ütleb , et noh , et ta õpetab kohe mul siin next , mida ma saan siis teha , eks ole , next ja save , nii et noh , et siin on ka väga lihtne . siin ma siis kõigepealt peaksin otsima nüüd endale siis sellise noh , põhja või vaatan , et kas siin on midagi olemas , et kui ma nüüd eelmine kord tahtsin eelmises keskkonnas paate otsida , siis seal ei olnud , näete nüüd , kui ma võtan boat , siis siin on neid hästi palju ja need on siis kõik on , noh , inimesed on siia siis näete annetanud või ise joonistanud ja noh , ta põhinebki selles , et inimene lõi midagi ja selle tõttu neid pilte nii palju on . et noh , et ma valin nüüd , tahan mingisuguse laevaga teha . no näiteks selle , võtan nüüd selle ja siis ma saan nüüd , eks ole , valida , et noh , et muuta näiteks ära selle nii liigutada , kus ma siis parasjagu tahan . nii ja muuta ära värvi . nii siin ta minul nüüd värvi ei taha praegu muuta . hakkas natuke virisema mul . Go to boat, change color, undo. nii , ma võtan mingisuguse teise boat'i . nii , sest tegelikult ta peaks lubama mul selle , eile ta lubas mul imeilusti värvi muuta , võib-olla mul lihtsalt siniir praegu lollitab . nii , proovige , kas teie saate , minul jäi praegu nüüd mustaga .
aga eile ma sain küll ilusaks selle asja teha. Ja siit saab samamoodi, ma saan siis teda ka, eks ole, pöörata igatpidi, noh, nii palju kraade, kui ma siis tahan. Nii, paigutan siis sinna, kuhu tahan ära ja nüüd noh, panengi siis mingisuguse teksti siia, et noh, et Niinu logo. Ja selle teksti puhul ka ma saan teda siis tõsta sinna, kuhu ma tahan, näiteks siia alla. Ja siis on siin üleval siis võimalik valida neid fonte sellisel viisil, et noh, et ta ütleb mul nagu ette, et noh, et kas ma tahan mingisuguseid 3D fonte näiteks. Ja siis ta pakub mul just nimelt siis noh, mingit 3D. Praegu siin on üks. Või siis ma tahan mingit dekoratiivfonte. Et ta mõnes mõttes natuke annab mulle mingisuguseid asju ette, et missugune see asi võiks olla. Või siis on selline, et noh, et nagu käekirjaga või on siis just selliste pikslitega. Nii et noh, et ma saan selle asja ise siit täpselt valida. Nii. Ma proovin veel. Huvitav, teil värvi valimine õnnestus ja minu ta selle osaga praegu viriseb. Nii. Nii et noh, et suuremaks, väiksemaks ja nii edasi. Mul on, Ingridil on seal must kast. Nii, kus mul on must kast? Ahaa, teate, milles oli asi või? Mul oli chati aken oli seal ees ja sellepärast ma ei näinudki. No näete, muidugi. Mul tekib värv ja ma saan siit valida ja ma saan tegelikult valida hästi erinevaid asju. Nii aitäh teile, et ütlesite mulle, kus see mul on. Et täpselt ma üritasin jälgida teie chati kogu aeg ja hoida ennast sellega kursis ja siis jäi see chati kast jäi täpselt siia ette. No nii, et ühesõnaga ma saan selle asja niimoodi ilusti endal kõik paika panna. Ma tahan, näiteks ma võtan siit mingisuguse selle kujundi ka veel. Nii ma seda kolmnurka ei taha, siis lihtsalt deliitiga kustutan ja ma saan näiteks sellest teha endal mingisuguse sellise tausta. No, näiteks sellise tumerohelise tausta. Nii suure täpselt siis kui tahan. Tõstan siia logo ette ja siis ma saan ka muuta, kui ma teen parema kiire klõpsu, et siis näiteks send to back ja siis ta läheb kõige taha. Nii et noh, et saan nagu panna ta niimoodi paika ilusti, et kuidas täpselt mulle sobib. Nii. Noh, mul tuli ja see sinine kiri on natuke selline kummalist värvisi. Selle peab ka mingisuguse vähe rõõmsama panema. Täiesti kollase. Nii. Et ühesõnaga hästi selliselt kiirelt ja mugavalt ja noh, eks ole, saab ka teha ekslibrist. Et saab ka selliseid asju teha. Nii nüüd ma lähen võtan teie chati veel siit lahti. Siin juba mulle saadeti üks link. Vaatame, mis meil tuli siis. Oh, no näete, relatiivsus. Jah, miks mitte, et noh, et õppetöö raames, eks ole, et ma tõesti lasen kas teha mingeid füüsika valemeid sisse panna või noh, kõike muud sellist. Et noh, et see esiteks see kujundamise asja on hästi oluline ja noh, teiseks see, et ma saan seda õppetööga siduda. Ja noh, neid asju tasub õpilastele näidata, et õpilastele see asi siis meeldib. Ja mis siin siis, aha, siit me need saime kõik üle vaadata, mis asjad olid. Siis ma saan vaadata, kui ma tahan nagu kõiki logosid, siis näete, browse all, siis mul on ikka neid tõesti lõputult, et ma võingi siia otsima jääda. Muide õpilastele väga meeldib, kui neil on nagu hästi suur valik. Nii, lähme nüüd back to canvas, läksime siia tagasi ja siis on siin ka, eks ole, see suurus, et näiteks logode puhul on oluline, et pärast, et kui suur ta jääb, et ma saan selle suuruse siit ka ära määrata, et kui suurelt ma selle teen. Et kui ma teen näiteks, noh, miks mitte, et ma näiteks kujundan ka midagi, mingisuguse sellise logo oma kuhugi Facebooki seinale või ükskõik. Ja siis on save. Ja siin on muidugi siis, panen korra cancel, on siis kohe, eks ole, et ta salvestab siis mitte väga hea kvaliteediga ja Creative Commonsi litsentsiga peaksin ma seda siis pärast ka kasutama, sellepärast, et kõik need, kes mulle on annud siin oma neid logosid kasutada, et noh, nemad samamoodi loodavad, et niimoodi see asi tuleb. Ja kui ma siis tahaksin hästi hea kvaliteediga, siis ma peaksin selle eest maksma. Aga noh, ma arvan, et koolimõistes ei ole vaja. Nii, suurus pikslites. Jah, see suurus on pikslites, et piltide puhul tavaliselt on.
ja noh , siin logod , siin on ta mul praegu ikkagi selline ilmatuma suur , et tegelikult logode puhul ju noh , tasubki vaadata , et kui suurt seda siis täpselt on vaja , kui nüüd hakata , ma kujutan ette , mingit koolilogo päris sellega ei loo , aga selliseid noh , väiksemaid õpilaste enda omasid , miks mitte . ja noh , lihtne ja loogiline programm jälle ja selline kujundamine ja kõik nii edasi , et kui lapsed on väga väsinud , annate ette , ma arvan , et nad on väga õnnelikud selle üle , kui saavad sellega mängida . nii , no ma võin siit korra endale muuta , vaatame , mis juhtub , jah , ma võtan nüüd takistumu siin väiksemaks seda tegema . noh , mingi , ta muudab mul nüüd siis seda vastavalt sellele , kuidas ma siin üleval panen , et noh , et ma joonistasin selle ruudu ära , nüüd ma saaks noh , selle suurusega mängida . jah , siin vektorgraafikas ei saa , et kui ma tahaksin , SVG oli seal tasulises variandis olemas , nii et jah , et selles mõttes on muidugi see Inkscape ja miks mitte ka see eelmine joonistusprogramm meile parem . sellepärast , et seal ma saan ka vektorgraafikas ja logode puhul muide on hästi oluline see , et logo oleks kasutatav vektorgraafikas , siis ongi just see suurendamine ja kõik see on selline hästi lihtne . nii , aga lihtne , mõnus , loogiline . siis üks tore asi veel , Airi Aavik on siis teinud juhendi sellisele keskkonnale nagu Pixartcards , kus ma saan siis õnnitluskaarte pusledena teha ja me omal koolis juba katsetasime ja õpetajad tegid siis sõbrapäeva puhul neid . ja no ma ei tea , kas teie olete neid asju teinud või ei ole neid asju teinud , aga mina sain pärast seda päris mitu kaarti ja ma pean ausalt tunnistama , et ega ma neid väga ei viitsinud kokku panna , et siis lugeda , mis sinna taha on pandud . ma näitan kohe siis , kuidas see asi toimib , et Airi Aavik on siis jälle juhendi teinud ja keskkond on siis väga-väga lihtne , eks ole , et ma pean siis , et teen omaenda kaardi , nii , siis ma võin siis valida pildi . noh , ta pakub mulle ette mingisuguse pildid , mida , noh , mida ma tahan , ma võin siit otsida siitsamast . noh , vaatame , kas siin näiteks merega pilti on . oih , nii , ma panin nägemise pildi  nii , no siin on isegi täiesti kas päikeseloojanguid ja mingid huvitavad krevet- , oih , krevettega pilt . nii . ta ütleb mulle , et tal ebaõnnestus mul see praegu , ma proovin uuesti . nii . ahaa , tegelikult on hoopis see , et jah , niimoodi ma sain , et ta ei lubanud mul siit mitte , et siin , kui mul on mingisugune konkreetne pilt , mis mul on otsitud veebist ja ma kasutan või ma tahan näiteks oma arvutist upload üles laadida , siis ma seda saan siit . aga siis , kui ma siit tahan nüüd võtta nüüd siis Pixabay enda kogust , siis siin mul on antud siis terve hunnik igasuguseid asju , et lõpsan selle peal ja saan siis selle  ja nüüd , kui mul on siis see ära tehtud siin , siis ma saan siin mängida ka natuke selle pildiga , et noh , et ma lähen korra tagasi , näitan teile , et kui ma klõpsan siin selle värvipaleti peal , siis ma saan siia panna igasuguseid noh , kleepekaid näiteks veel peale , mingisuguseid prille või ninasid . praegu ta mul selle pildi peale ei lähe . või siis panna siis heledust juurde  et ma saan natukene siis pilti ka töödelda . ja siis , kui ma olen siis selle ära teinud , mis ma tahtsin teha , kõik need igasugused heledused ja võib-olla kirjutan mingi teksti ka või panen raami . nii huvitav , et mul on see keskkond praegu üsna aeglane , ma ei tea , kuidas teil . nii .
siis ta läks mul nüüd selle pildi töötluse osas, ma vaatan, et ta läks sinna Aviari, mis oli päris selline uhke keskkond mingil hetkel nii heli kui failide või piltide töötamisel. Nii, ma olen korra uuesti. Võtan korra uuesti. See mul on thanks, näiteks. Oh, kummikarud. Nii. Ja siit ma sain siis seda edita, aga ma ei julge praegu enam panna, sest ta mul ühe korra jooksis kinni. Ja nüüd ma saan, võt, siin on nüüd see õudne asi, et ma, siin ma saan määrata, mitmes tükis see pusle on. Ja no lapsed panid ikka 8x8 ja nii edasi, eks ole, nii et panke ikkagi vähem. No ma arvan, et selline 3x3 on päris hea. Ja nüüd ma peaksin siis kirjutama siia sõnumi, et no no näiteks palju õnne. Nii. Ja nüüd siis see kaart, mis näeb edit, ma pean veel korra, ma ei jõudnud seda lõpuni kirjutada. Palju õnne. Nii. Ja ta on siia alla veel mingisuguse pika panna ja siis lastele meeldid siia veel neid emotikone laduda igasuguseid, nii et see oli ka nende meelest tore. Nii siis panen preview, siis ma näen seda kaarti ja siis on niimoodi, et ma põhimõtteliselt pean selle kõigepealt siis kokku panema. Nii. Mul on siin see pilt natuke aitab ka. Panen selle kaardi kokku. Ja alles siis näen seda sõnumit. Ma ei ole just eriti hea puslede kokku panija. Et juba sellise väikse asja kokku panemine võtab ikka ilmatu maja. Nii. Seagi on mul siin nüüd valesti. Niimoodi minul jäävadki kõik kaardid lugemata, sest ma ei ole vähe harjutanud. Vot nii ja nüüd, vot nüüd ma sain siis selle kätte. Nii et noh, et siin peab siis kokku panema. Ma kõtan ette, et väiksematele lastele väga meeldib. Ja siis see share, see jagamine ongi siis nii, et üks variant ma kas saan selle lingi või siis ma panen siia oma nime või mitte oma nime, vaid ja oma nime, oma meili aadressi ja siis kellele ma tahan saata. Ma saan seda kaarti saata tegelikult mitmele aadressile, kui ma siis kasutan komasid, et panen need erinevad aadressid siis komade vahele ja siis sellisel viisil saada. Ja ka keegi ma nägin, et siin chatis kirjutas, et upload failed. Jah, et mul oli siis sama lugu, et kui ma läksin siia choose image, ja ma panin otsingu sõna, siis ta ei leidnud, aga võt, ma ei tea, kui ma võtaksin upload mingisuguse, lihtsalt mingisuguse pildi. Huvitav, kuidas siis, kas ta siis laadib mul üles. Et praegu minul vähemalt tundub, et see keskkond on praegu natuke aeglane. Nüüd ma võtsin lihtsalt arvutist ühe suvalise pildi ja proovin seda üles laadida, aga see ei, jah, näete, upload failed. Et no nende keskkondade puhul tuleb alati arvestada, et no, et võib olla siis nagu mitu varianti. Et kui ühega ei saa, siis võtate mingisuguse teise pildi keskkonna. Nii, aga kuidas teile õnnestusid teie väiksed pusled? Et meil sõbrapäeval igatahes see väga, väga meeldis nii, et, no, et kõik tahtsid kõigile saata neid asju. Nii, see ma võin teile saata, võite ka siin aja peale neid minu kummikarusid kokku panna. Hopsti. Nii. Ja viimane keskkond, mille siis Mare Hallop, mille juhendi kooliellu tegi. Nii, ma lähen jälle tagasi ja läheme kooliellu peale, et ma näitan. On tegelikult väga tänuväärne ja mulle see väga meeldib, et on meil ka selliseid Androidi ja iPadi rakenduste keskkondi. Ja see on siis selline keskkond, mis võimaldab luua teekaarte ja kasutatakse selleks siis Schematic Mind rakendust. Et see tuleb siis oma telefoni laadida. Minu telefon on praegu hästi ei taha enam asju sisse võtta, et on juba suhteliselt selline vanakene. Ja võt siit on siis noh, näha kohe alati, et mis moodi need asjad välja näevad ja et, noh, et kui palju see võimaldab. Et ID-kaardid on iseenesest üks ääretult tore töövahend õpilaste puhul ja öeldakse, et kui nad suudavad asju ID-kaartidena väljendada, et siis nad suudavad
noh, suudavad, on asjast nagu aru saanud. Et siin on ka näha siis, et kuidas see kaardi loomine käib ja missuguseid ikoone saab seal kasutada ja kuhu neid asju siis saab lisada ja nii edasi. Ja tegelikult siis on loonud siis, Mare on loonud juhendi ja see on siis ka PDF-is, see peaks mul ka olema täiesti olemas, et täpselt kuidas see kaardi loomine käib, mis moodi seal tegutseda saab ja kui te kasutate oma koolis siis kas Android tableid või näiteks siis õpilaste oma nutiseadmeid, siis tasub täiesti katsetada ka seda tüüpi rakendusi. Ja kui me arvame, et õpilastel on neid rakendusi ise või et noh, näiteks minge klassi ja küsige, et missuguseid ID-kaardi loomise rakendusi te teate, siis reeglina on vastus, et nad ei tea ühtegi. Nii et noh, et te peate ise nagu need siis nende jaoks otsima. Ja alati üks võimalus on see, et kaasata ka õppijad otsima ja vaadata siis, et mis välja tuleb. Aga mulle tundub, et see schematic mind tegelikult sobiks väga hästi, et sellega annab ikka päris palju. Nii, aga vaatan hirmuga kella, et aeg läheb webiseminaril, eriti kui katsetada, läheb ikkagi väga kiiresti. Võtan veel korra ette nüüd siis oma selle esitluse, et me jõudsime siin kõik asjad praktiliselt läbi käia, et vaatasime siis Viserit, Sketchpadi, Logomakerit, Pixartkaardi ja siis viimane oli Schematic Mind. No nii, kuidas teile endale tundub, et missugune on siis see vahend, mida te kasutama hakkate? Et kas tuli mingisugune selline huvitav asi, mis oli teie jaoks üllatav? No nii, tundide kaupa. Ma kahtlen sellest tundide kaupa küll, sellepärast, et arvestades, et on ikkagi õhtune aeg, kõik on kindlasti väsinud, siis tore, kui te leidsite mõne sellise enda jaoks sellise avastuse. No nii, Viser, ma usun ka, mina kindlasti tahaks ka katsetada ja noh, jätke need asjad meelde, et noh, need asjad on olemas. Et see on nagu kõige oluline, et kõikigi igapäevaselt ju ei katsetata, aga lihtsalt, et te teate, et need asjad on olemas ja koolielu on ka veel olemas. Nii, aga suured tänud teile kõigile ilusat õhtut ja sellel kevadel nähtavasti kohtume ühel veebiseminaril vähemalt veel, mis puudutab koolielu töövahendeid, sest ma tean, et Anne juba saatis mulle juhendi ja kui kellelgi veel midagi on, siis olge head jagage teistega ka. Nii aga ilusat õhtut teile!